Me oleme siin sellepärast, et seista koos 200 000 eurooplasega akta vastu. Kõigi nende ebamääraste ja ebaselgete punktide vastu, mis seal kirjas on. Ja mis võivad ohustada meie kõigi vabadust üle kogu Euroopa, mitte ainult Eestis. Aga me ei ole ainult sellepärast siin. Me seisame siin kõigi ülbete ametnike vastu, kelle ettekujutus suhtlemisest on solvangud rahva suunas ja kes tahavad meie eest asju varjata öeldes, sina ei pea teadma, sinule me ei vasta. Me seisame siin kõigi ülbete poliitikute vastu, kes naeru vääristavad avalikult oma rahvast. Kui poliitik valib sadade artiklite hulgast just selle ühe, mis on kõige rohkem vigu täis ja ütleb, et meie kõik oleme idioodid, siis kes on tegelikult idioot? Täna oleme tulnud siia ja ka Tartusse, et tõmmata joon lume sisse ja öelda, niimoodi ei saa edasi minna, aitab sellest jamast. Koondada politsei, kaaperdada haige ja töötukossad, aga kui sa interneti poole isegi hingad, siis on kohe rahvas tänavatel. Vaba internet on meie vabaduse garantii. See on meie vabadus suhelda, meie vabadus koos mõelda ja koos teha. Tänane meeleavaldus sündis rohkem kui 100 Eesti inimese koostöö tulemusena ja enamus neist tunneb üksteist ainult interneti kaudu. Mõelge selle peale, mõelge, mida see tähendab tegelikult meie jaoks. Kui varem ühendas Eesti rahvast laulmine, siis nüüd ühendab meid internet. Uus ajast on saabunud. Samamoodi nagu ei saanud keegi meilt ära võtta laulmist, ei saa keegi meilt ära võtta vaba interneti. Ja see on ka Eesti garantii. Kui me kasutame interneti õigesti, kui me kaasame seadusloomesse eksperte, teadlasi, filosoofe, autoreid ja kodanike, mitte ainult autorikaitsed ja ametnike, siis meie kultuur säilib ja areneb edasi. Täna, homme ja tulevikus peame näitama eeskuju, mitte ainult Eesti riigile, vaid kogu maailmale. Täna on eriline päev. Täna ma näen oma silmaga, et tegelik kodanike ühiskond on sündinud. Ja nagu e-riigile kohane, see kodanike ühiskond on e-kogukond, kes on harjunud e-riigiga. See kogukond, kes on harjunud maailma ühe suurima interneti vabadusega. See kogukond, kes peab info vaba liikumist oma peamiseks põhiõiguseks. Seda kogukond on rängalt solvatud e-riigi juhtide poolt, kes ülbelt ja üleolevalt nimetavad seda kogukonda lollideks, hulludeks, kuutõvisteks, paranoilisteks, veel hullem varasteks. See kogukond on tulnud täna siia, et öelda väga kõva häälega. Me ei ole vargad! Me ei ole vargad! Me ei ole paranoilised seemnesööjad! Me ei ole paranoilised! Me ei ole ajudeta lollid! Me ei ole ajudeta lollid, kelle arvamus ei maksa mitte midagi. See kogukond tahab, et nende valitud poliitikud käituks uhkete e-riigi vääriliste juhtidena, mitte hallide provintsi poliitikutena, kes sügavalt kummardades on valmis allkirjastama kõige, mida vanemad vennad neile ette kirjutavad. See kogukond on tulnud siia, et öelda, lõpp poliitikute arrogantsusele ja ülbele suhtumisele oma kodanikesse. See kogukond on tulnud siia, et öelda, me tahame uut poliitikat, kus otsuseid tehakse avatult. Ei aktale! Meie reliikvia on infovabadus. Aktat minu arvates ei ole vaja Eestis. Ja ma arvan, et
Põhjus on väga lihtne. Seda on öelnud välja ka meie valitsuse liikmed, paljud parlamendi liikmed. Põhjus on see, et meil on olemas korralik seadusandlus, mis kaitseb nii autoreid kui ka rahvusvahelist kaubandust ning mõistagi kodanike õigusi ja põhivabadusi internetis. Ja ma arvan, et põhjus on ka see, et erinevalt New Yorgist ei ole Tallinna vanalinnas Viru tänaval munakividel virnade viisi võltsitud Rolex kellasid või siin samas Toompea nõlvadel erinevalt Pariisist, Montmartrist vedelemas virnade viisi võltsitud Louis Vuittoni, Prada või Gucci kotte. Me oleme täna siia kogunenud selleks, et väljendada oma hirmu võimalike piirangute eest, mida võiks interneti kontroll kaasa tuua, milliseid põhiõigusi või vabadusi ta võiks rikkuda. See protest toimub täna üle Euroopa. Te ei ole siin üksi Tallinnas. Need väljaastumised toimuvad Brüsselis ja väga paljudes kümnetes Euroopa linnades. Kogu järgmise kevade, nüüd järgnevate kuude jooksul on Euroopa parlamendis erinevates komissioonides ette nähtud akta arutelud, mis peaksid siis jõudma selgusele. Kas Euroopa parlament ratifitseerib selle lepingu sellel aastal või mitte? Head inimesed, ei saa öelda, et kodanik riigialama Ansipil ei oleks rahvaga mingit sidet. Ma arvan, et tema algatatud mütsikandjate ja seemnesööjate klubi on tõenäoliselt tänases Eestis üks arvukamaid klubisid. Ja paraku ei tea ma küll, mis mütsi või mis seemneid peaks tema tarvitama, võttes arvesse, et ka tema oma erakonnast on inimesed kindlasti akta vastu. Head sõbrad, väga halb on see, kui võim tahab rahvast irduda. Aga tunduvalt hullem on see, kui võim 21. sajandil irdub sellest sajandist. Kogu maakerast. Ma olen akta pabereid lugenud ja pean ütlema, et midagi nii hägust, kui seal kirjas on, annab ikka välja mõelda. Vaadake, see on dokument, mis on koostatud põhimõttel, just kui kõik inimesed oleks idioodid. Aga paraku ei ole kõik inimesed idioodid. Ka sellest võiks aru saada. Sellised asjad peavad minema parlamenti. Selliste asjade üle on vaja dialoogi pidada. Ja kui peaminister kinnitas, et akta dokument Eesti ega Euroopa seadusi ei muuda, siis ma väidan, et ta ei ole seda dokumenti lugenud. Vaid on tuginenud mingitele nõunikele, kes väidavad, et akta kaitseb Eesti autoreid kusagil Burkina Fasos. Tubli geograafiline katse. Akta iseloom paraku praegu ja tõlgendamist andvad võimalused on umbes selline, et kui sul on kinnisvara ja sa üürid selle välja ja ühes sinu korterites tegeleb mingi sinu üürnik, jumal teab millega, siis tuleb politsei ja viib kinni sind. See ei ole olukord, mida meie kui mütsivoltijate ja seemnesööjate klubi näha tahaks. Ühtlasi teen ma ettepaneku, et peale tänast üritust saata Andrus Ansipile puhtaks kiirituse vastaseks kaitseks kõik need mütsid, mida me täna kanname. Head sõbrad, ei mingit aktat! Õppetund on see, et vabaduse eest tuleb seista ja võidelda, sest alati on kusagil onud tädid, kes tahavad omale võtta väga suure tüki vabadusest ja teistele öelda, mis asi vabadus on. Nende jaoks, kes on akta mõtlejate juures olnud, on inimesi, kes tahavad luua akta komiteesid, mis hakkavad kontrollima, me ei tea mida, ja neid komiteesid pole vaja.
Akta lugu näitab, et neid susserdusi tehakse alati formaalselt õilsatel eesmärkidel. No näiteks kaitsmaks autoreid või innovaatoreid või õilsust või... Aga vaadake, kus on lugu. Ei Liidia Koidula ega Steve Jobs ei vajanud aktat. Ja nemad on autorid ja innovaatorid. Ja me oleme e-ühiskonna vabad lugupeetud kodanikud. Ning kurat võtaks, see on väga hea tunne. Täna oleme me samas seisus. Ainult, et tänased jäävabrikandid, rahvusvahelised, autoriõigustööstuse megakorporatsioonid on piisavalt ülbed selleks, et öelda, et ilma nendeta kukuks maailma majandus kokku ja nõuda uute ja uute seaduste ja lepingute vastuvõtmist oma positsiooni kindlustamiseks. Aga nüüd aktast. Meie valitsus kinnitab meile, et pole viga, akta ei muuda midagi. Kui üks asi midagi ei muuda, siis lumage küsida, miks on vaja selle eest nii väga võidelda, miks on vaja seda iga hinna eest läbi suruda. Meie vastas seisab rahvusvaheline suurtööstus, kes on valmis oma huvide ja oma iganenud ärimudelite kaitseks võitlema viimase veretilgani. Ja isegi kui meie tänane protest on edukas, kui Eesti ütleb aktale ei, kui Euroopa ütleb aktale ei, siis me ei ole võitnud mitte sõda, vaid kõigest ühe lahingu. Sest meie vastased tulevad jälle ja jälle ja jälle. Me ei ole üksi. Meiega koos seisavad samamoodi tuhanded inimesed Tartus, Stockholmis, Berliinis ja kümnetes teistes linnades üle kogu Euroopa ning mujalgi maailmas. Ja meie selja taga on ajalugu, mis on korduvalt näidanud, et mitte ükski võim, mitte ükski seadus ei suuda mitte kunagi seista igavesti vastu teaduse, tehnika ja kultuuri progressile. Ükskord me võidame nii kui nii! Meie reliikia on Ilfe Vabadus! Pingutakse lõttamatult nende autoriõiguse. Kui akka järel võib põldtransiit oma kinni pidada, kui Eesti suured transiitpartnerid Hiina ja Venemaa ei kavanda akka tühimist, kas pole meie mõistlikumad transiit Euroopa Liidust möödas? On! Ansiku väitel on akta selge ja aluse. Jama. Üks näide. Akta Eesti keeses tõlkes ülimalt häiriv viga. Commercial stale on tõlkes ärilisel eesmärgil. Aktaga süvitsi tegelikult advokaat Karmen Torp ütleb, et need kaks mõtsed on sama lähedased sugulised nagu lind ja kala. Tegemist on kaubandusliku ulatusega. Ansiku väitel on 22 mitte akta allakirjad. Jama! Need riigis on alla kirjutanud, kuid siin tähenda, et oleks lõplikult peaks kiiretanud. Ja ei maksa unustada, et paljude riigiga on tõmmanud hädapidurid viimasel jääst ka, ja samas Saksamaa, kus aksta nii öelda, kuidist künnist ei üle. Täna! Ma tahan, et akta vastuvõtul tunneks iga kootmajata poliitik, et just tema on see, kes selle seemne tüli on. Ja tahan, et oleks teadlik, mis elukas sellest välja kasvanud. Akta on see seeme, millele sisutööstus püüab kasvatada pibe, varre, rohkkas. Ja mis võib roolimata kasvatamisega kujunda tõeliseks ohuks inimvabadustele. Mis,
ühine iva seal teeb, annab aga vett.